Chers frères et sœurs, un nouveau matin nous est offert par le Seigneur et aujourd'hui, nous nous levons fortifiés par le puissant psaume 5. Une prière pour commencer la journée dans la présence de Dieu, en plaçant devant lui nos demandes, nos combats et notre confiance. Le psaume 5 déclare « Le matin, je te présente ma prière et j'attends avec confiance ». C'est dans cet esprit que nous nous réunissons pour attendre avec un cœur rempli de foi, sachant que celui qui nous écoute ne faillit jamais. Le Seigneur ne se complaît pas dans le mal. Il est un bouclier pour ceux qui le cherchent, et il ouvre des chemins de justice pour ceux qui crient vers lui. Même lorsque la nuit a été lourde, le matin apporte la certitude que Dieu est aux commandes. Dans les commentaires, laisse ton prénom et celui de la personne que tu veux confier à la protection du Seigneur. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi maintenant et rejoins-nous chaque jour dans la prière. À présent, prépare ton cœur, car celui qui confie son matin au Seigneur trouve un refuge, une direction et la victoire. Seigneur mon Dieu, c'est devant toi que je m'éveille ce matin. Je ne me réveille pas simplement pour un jour de plus, mais pour vivre sous ta direction et sous ta protection. Mon âme s'élève en prière et mon cœur, encore fatigué des combats de la vie, trouve sa force dans ta présence. Je ne marche pas seul, car ta main me soutient et ta parole me guide. Le psaume 5 déclare « Le matin, je te présente ma prière et j'attends avec confiance. » Et c'est ainsi que je fais, Seigneur. Je lève ma voix avant même que le soleil ne réchauffe la terre pour dire que je dépends de toi, que sans toi, je ne suis rien et que mon espérance repose uniquement sur ta puissance. Tu es celui qui connaît ce que les prochaines heures me réservent. Tu es celui qui voit loin devant et qui connaît tout le chemin. Moi, qui ne peux apercevoir qu'un court passage, je me repose en ce Dieu qui voit le commencement, le milieu et la fin. Seigneur, le matin est ce moment où l'âme a soif de ta voix. Comme la terre sèche attend la pluie, ainsi je t'attends. Comme le voyageur fatigué cherche de l'ombre dans la chaleur du désert, ainsi je cherche l'abri de ta présence. Je ne veux faire aucun pas sans d'abord entendre ta voix. Je ne veux prendre aucune décision sans avoir déposé d'abord mon cœur devant toi. Même si le monde m'impose l'urgence et la précipitation, je choisis de t'attendre, car je sais qu'attendre le Seigneur n'est jamais une perte de temps, mais une garantie de victoire. Mon Dieu, ta parole dit que ceux qui te cherchent, dès l'aurore te trouvent. Et je te cherche maintenant, avec la certitude que ta lumière dissipera toutes les ténèbres, que ta force me relèvera au-dessus de mes faiblesses, que ta présence sera mon bouclier contre les flèches enflammées de l'ennemi. Avant même que le mal ne se lève, je déclare déjà que ta protection m'entoure. Avant même que les pièges ne soient dressés sur mon chemin, je proclame déjà que ta direction me guide. Seigneur, il y a des jours où je me réveille avec un fardeau trop lourd, où les luttes m'encerclent, où les pensées me troublent. Ta parole déclare que ceux qui espèrent en toi renouvellent leur force, qu'ils s'élèvent avec des ailes comme des aigles, qu'ils courent et ne se lassent pas, qu'ils marchent et ne faiblissent pas. C'est cela que je cherche maintenant, mon Père. Une force nouvelle pour vaincre, un courage nouveau pour affronter, une espérance nouvelle pour rester debout. Dieu saint, je t'apporte ma maison, ma famille, mon travail, mes rêves et même mes peurs. Je remets tout entre tes mains, car je sais que tes mains ne faillent jamais, que ton soin est parfait, que ton amour est inébranlable. Ma vie n'est pas à la dérive, ma vie est ancrée en toi. Que, tout au long de cette journée, chaque pas que je ferai soit accompagné par la certitude que je ne suis pas seul, que ton esprit me guide, que tes anges me gardent. Que la première voix que j'entende soit la tienne, que la première direction que je suive soit la tienne, que la première étreinte que je reçoive soit celle de ton Saint-Esprit. Que mes yeux s'ouvrent pour voir ta bonté même dans les plus petites choses et que mes lèvres s'ouvrent pour te remercier avant même de te demander quoi que ce soit. La journée peut apporter des défis, mais je déclare déjà que plus grand est le Seigneur qui vit en moi que toute opposition qui pourrait se lever contre moi. Le psaume 5 m'enseigne à te présenter ma prière et à attendre avec confiance. Et c'est ce que je choisis maintenant. Je prie, je remets, je fais confiance et j'attends. Je n'attends pas comme quelqu'un qui doute.
Je n'attends pas comme quelqu'un qui a peur, mais j'attends comme quelqu'un qui sait que la réponse est déjà en chemin, comme quelqu'un qui sait que la victoire est déjà décrétée, comme quelqu'un qui sait que le soin du Seigneur ne faillit jamais. Père, que tout au long de ce jour, je sois un instrument de ta paix, un canal de ton amour, un reflet de ta présence. Que ceux qui croiseront mon chemin voient en moi non pas seulement un sourire humain, mais la lumière qui vient de ton esprit. Que je ne sois pas conduit par l'orgueil ni par la colère, mais par la douceur et la sagesse qui viennent d'en haut. Que ma vie, même simple, soit un témoignage de ta puissance. Et lorsque le soleil se couchera et que la nuit tombera, que je puisse regarder en arrière et dire « J'ai vécu ce jour dans la présence de mon Dieu, j'ai marché dans la force du Seigneur, j'ai eu confiance et je n'ai pas été déçu. » Car celui qui commence la journée dans la prière ne la termine jamais vaincu. Celui qui remet ses chemins au Seigneur voit toujours sa main agir. Tout est devant toi. J'attends avec confiance, car je sais que ton soin est certain, que ton amour est éternel, que ta justice ne faillit pas, que ton nom est ma forteresse. Et de la même manière que je te remets mon matin, Seigneur, je continue à proclamer ta vérité sur tout ce qui pourrait se lever contre moi. Le psaume 5 déclare « Tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir au mal. Le méchant n'a pas sa place auprès de toi. » Et ces paroles me soutiennent, car je sais que je ne marche pas devant un Dieu indifférent, mais devant un Dieu saint, juste et puissant, qui ne se tait pas devant l'injustice et ne permet pas que le mal triomphe de ceux qui lui font confiance. Je regarde la réalité et je vois combien de forces essaient de me faire tomber. Bien souvent, les voix du mensonge, de la jalousie, se dressent comme des murailles devant moi. Mais mon cœur repose en ce Seigneur qui est lumière, et la lumière dissipe toujours les ténèbres. Je sais que les intentions perverses n'ont pas leur place devant toi. Je sais que la méchanceté peut paraître forte aux yeux des hommes, mais face à ta présence, elle perd toute sa puissance. Le Seigneur est un feu dévorant qui consume les complots de l'ennemi. Le Seigneur est un vent impétueux qui disperse les plans cachés de destruction. Je me réfugie dans la certitude que le mal n'a aucun pouvoir sur moi, car ma vie t'appartient. Même s'il y a ceux qui désirent me faire tomber, le Seigneur transforme chaque piège en marche, chaque affront en occasion de manifester ta puissance, chaque menace en preuve que tu es mon protecteur. Père, bien souvent la peur tente de s'installer dans mon esprit et des pensées sombres essaient de me convaincre que je ne tiendrai pas. Mais je me souviens que ta parole déclare que le mal n'habite pas auprès de toi. J'ai déjà vu des situations où il semblait que la méchanceté aurait le dernier mot. J'ai ressenti la lourdeur de certains environnements et la douleur de paroles injustes. Mais à chaque fois, tu as montré que ta puissance est plus grande. Et même si je ne comprenais pas sur le moment, j'ai toujours pu regarder en arrière et voir que j'ai été gardé, protégé, que ta main était sur moi, me sauvant de chutes que je n'aurais pu éviter seul. Je te confesse, Seigneur, qu'il y a des moments où les forces des ténèbres cherchent à m'intimider, des moments où l'injustice semble s'amplifier, où les méchants paraissent prospérer. Mais en élevant ma voix maintenant, je déclare que je ne vivrai pas selon les apparences, mais par la foi. Et la foi me dit que le mal n'a pas de pouvoir éternel, qu'il peut agir un temps, mais qu'il ne triomphera jamais devant le Seigneur juste. Mon cœur s'ancre dans cette vérité. Ta sainteté est non négociable, ton caractère est immuable, ton jugement est parfait. Et puisque tu ne tolères pas le mal, je peux me reposer car le mal qui tente de m'encercler ne trouvera aucun refuge. Il peut rugir, menacer, tenter d'obscurcir, mais il n'aura pas de victoire, car j'habite dans le refuge du Très-Haut et je me repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, ouvre mes yeux pour que je voie combien ton soin est réel. Que je ne me laisse pas tromper par les triomphes apparents du mal, mais que j'ai confiance en toi, même quand tu travailles dans le silence. Que je ne sois pas ébranlé par les paroles de ceux qui complotent contre moi, mais que je m'accroche à ta voix qui me dit « Je suis avec toi, ne crains rien ». Je rejette maintenant toute pensée d'échec, tout sentiment d'abandon, tout mensonge qui tente de me faire croire que je suis à la merci du mal. Si tu es avec moi, rien ne peut prévaloir contre moi.
Le psaume 5 dit que tu n'es pas un Dieu qui prend plaisir à la méchanceté. Et cela est plus qu'un réconfort, c'est l'assurance que ta justice ne faillit jamais. Je m'appuie sur cette vérité, sachant que tout plan de destruction contre moi est anéanti, que toute parole maudite lancée contre ma vie perd sa force, que toute attaque des ténèbres est déjà vaincue par la lumière de ta présence. Seigneur, je poursuis ma prière, non pas pour que le mal ne se lève jamais, mais pour déclarer que, même s'il se lève, il n'aura aucun pouvoir sur moi. Car cela ne dépend pas de ma force, mais de la puissance qui est en toi. Et ta puissance est infinie, plus grande, invincible. C'est ainsi que je continue d'avancer, confiant, sachant que si la méchanceté ne trouve pas de place devant toi, elle n'en trouvera pas non plus dans ma vie. Ma foi reste ferme, car je suis gardé par ton nom, soutenu par ton amour et protégé par ta justice. Le psaume 5 me révèle: c'est par ta grande bonté que j'entrerai dans ta maison, et dans la crainte, je me prosternerai. Voilà la sécurité qui soutient mon cœur, car je sais que ta maison est un abri, un refuge sûr contre toute agitation. Je ne parle pas seulement de murs et de portes visibles, mais de ta présence qui devient ma demeure, de ton esprit qui m'enveloppe et me donne la paix au milieu du tumulte. Dans ta maison, Père, mon âme trouve refuge. Je peux me prosterner sans crainte, car je ne suis pas rejeté. Je peux ouvrir mon cœur sans masque, car je sais que tu m'écoutes. Je peux pleurer sans honte, car tes bras me soutiennent. Devant toi, je n'ai pas besoin de faire semblant d'être fort, ni de cacher mes blessures, ni de dissimuler mes douleurs. Ta présence est le seul lieu où je peux être pleinement vrai et malgré tout aimé. Mon Dieu, ta miséricorde me conduit à toi chaque matin, et je sais qu'à chaque fois que je plie les genoux, j'entre dans ton sanctuaire, même si je ne vois aucun mur. Mon esprit s'incline, reconnaissant que tu es mon Seigneur. Ta maison est un lieu de protection, de renouveau, un lieu où je puise une force que je ne trouverai nulle part ailleurs. Il y a des moments où le monde se présente comme un champ de bataille. L'ennemi peut tenter d'élever des murailles, mais dans ta maison, ces murailles perdent leur sens. La vie peut souffler ses tempêtes, mais dans ton refuge, la tempête ne me détruit pas. Ta miséricorde est comme un toit au-dessus de moi, empêchant les flèches du mal d'atteindre mon cœur. Mon esprit, si souvent agité, trouve la paix quand je me tiens à tes pieds. Mon cœur, si souvent blessé, trouve la guérison dans ta présence. Mon âme, si souvent affaiblie, retrouve sa force quand je respire l'air de ta maison. Père, même si je traverse des déserts, je sais que ta présence est comme un oasis où je retrouve la vie. Même si je marche dans des vallées d'ombre, je sais qu'en toi, j'ai la lumière. Même si beaucoup autour de moi ne comprennent pas, ta maison est devenue mon refuge secret, l'endroit où je peux entrer et être renouvelé. Quelle que soit l'ampleur du combat, dans ta présence, je trouve le repos. Je veux vivre chaque jour comme quelqu'un qui a été accueilli dans ta maison. Que mon esprit reste toujours tourné vers ce refuge, afin que, même au cœur du chaos, je me souvienne que je suis en sécurité en toi, que je n'oublie jamais que c'est ta miséricorde qui me permet de rester devant ton autel, non mes forces ni mes réussites, mais ton amour incommensurable. Dans ta maison, je trouve aussi la direction dont j'ai besoin. C'est dans ce lieu de révérence que les réponses arrivent, que la clarté s'impose, que ta voix devient audible au milieu des bruits. Bien souvent, je cours après des solutions, je cherche des issues par mes propres moyens, mais c'est dans ta présence que je découvre que le chemin est déjà préparé. C'est en me prosternant que j'entends ton murmure me dire « Passe par ici, fais-moi confiance, je suis avec toi ». Le refuge de ta présence n'est pas seulement une protection, c'est aussi une transformation. Dans ta maison, le poids qui m'écrase tombe, les chaînes qui m'enserrent se brisent, la peur qui me paralyse se dissipe. Là, je trouve une force insoupçonnée. Là, je découvre que je suis plus que vainqueur, non parce que je suis fort, mais parce que je suis gardé par toi. Père, que je ne m'éloigne jamais de ce lieu, que je ne m'habitue jamais à vivre sans ta présence, que mon cœur ne se refroidisse jamais au point d'oublier la valeur de ce refuge que tu m'as donné. Apprends-moi à toujours chercher ta miséricorde, car c'est elle qui me donne accès à ton autel.
Et même lorsque la journée semblera longue, même lorsque les batailles s'intensifieront, je garderai en moi le souvenir que j'ai un lieu où revenir, ta maison, un refuge où la peur n'a pas sa place, où l'insécurité ne me domine pas, où mon âme trouve le repos. Ta miséricorde m'accueille, ton amour me soutient, et ta présence est l'abri qui protège chacun de mes pas. Le psaume 5 déclare: « Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis, aplanis ta voie sous mes pas. » Il n'existe pas de sécurité plus grande que celle d'être guidé par ton esprit, ni de protection plus forte que de marcher sur le chemin tracé par ta main. Combien de fois ai-je voulu tracer ma propre route? Combien de fois me suis-je précipité vers des raccourcis qui semblaient faciles, mais qui n'ont apporté que douleur et fardeau? Combien de fois ai-je mis ma confiance dans ce qui semblait juste à mes yeux, mais m'a conduit dans des vallées sombres? J'ai compris maintenant que j'ai besoin de ta direction, car toi seul connais les obstacles cachés. Toi seul sais où se trouvent les pièges et les pierres qui peuvent me faire trébucher. Je ne vois pas plus loin que le pas devant moi, mais toi, Seigneur, tu vois tout le chemin. Père, conduis-moi dans ta justice, car je sais qu'il y a des voies qui veulent m'égarer. Parfois, le mal se déguise en opportunité, parfois l'injustice se présente comme un avantage. Mais je ne veux pas être trompé, je ne veux pas être séduit par ce qui semble bon mais ne vient pas de toi. Aplanis mon chemin, Seigneur, enlève les épines que je ne perçois pas, montre-moi clairement par où marcher. Et je choisis de me soumettre à ton autorité, car je sais qu'ainsi je ne tomberai pas dans les pièges dressés contre moi. Je ne veux pas simplement atteindre un but, je veux parvenir à la destination que tu as déterminée pour moi. Je ne veux pas seulement survivre, je veux vivre pleinement ta volonté. Conduis-moi dans ta justice quand la peur voudra dicter mes choix. Guide-moi quand la précipitation voudra prendre le dessus. Guide-moi quand les voix autour de moi crieront des directions différentes. Guide-moi quand je serai fatigué et tenté d'abandonner. Que ta parole soit la lampe à mes pieds et la lumière sur mon sentier. Je sais que mes ennemis ne sont pas seulement ceux qui s'opposent à moi visiblement, mais aussi ces pensées de défaite, ces sentiments d'incapacité. Ce sont des ennemis invisibles qui souvent se cachent en moi, cherchant à m'éloigner de ta justice. Mais je crie à toi, conduis-moi, Seigneur, car toi seul peux me maintenir ferme. Aplanis mon chemin, ô Dieu, car bien souvent il semble tortueux. Combien de fois ai-je senti que le sol était instable, que les virages étaient dangereux, que le poids était trop lourd? Mais ta justice égalise la route, ta présence enlève les pierres, ton amour me permet de marcher en sécurité. Je ne marche pas seul, je marche guidé par toi, et c'est cette certitude qui me soutient. Seigneur, je sais que lorsque je choisis ta direction, je peux traverser des déserts, mais je ne serai pas perdu. Je peux affronter des tempêtes, mais je ne serai pas sans abri. Je peux entrer en bataille, mais je ne serai pas sans victoire. Car ta justice est le chemin sûr, même s'il paraît étroit, même si beaucoup ne le comprennent pas, même si je dois renoncer à des raccourcis attrayants. Je sais qu'il ne suffit pas de prier pour être protégé du mal, il faut aussi demander la direction pour ne pas tomber dans ces pièges. Je sais qu'il ne suffit pas d'attendre un refuge, il faut aussi suivre le bon chemin. Et je sais que seule ta justice peut me guider pleinement. C'est pourquoi je me remets entre tes mains, comme un voyageur qui confie sa carte à son guide, comme un enfant qui serre fort la main de son père, comme quelqu'un qui reconnaît qu'il ne sait pas marcher seul. Aplanis mon chemin quand l'ennemi voudra poser des obstacles. Retire les fosses cachées, les pierres d'achoppement, les courbes dangereuses. Redresse mes pas pour que je ne me perde pas. Fortifie mes pieds pour que je ne renonce pas. Relève ma tête pour que je ne sois pas distrait par les voies autour. Que ma vie soit conduite par ta justice et que chaque décision reflète ton soin. Que mon cœur soit toujours attentif à ta voix. Que mon esprit reste ouvert à ton enseignement, que mes pieds soient toujours prêts à suivre la direction que tu indiqueras. Le psaume 5 dit que tous ceux qui se confient en toi se réjouissent, qu'ils exultent à jamais, car tu les protèges. Père, tant de fois j'ai marché l'âme épuisée, comme portant plus que je ne pouvais supporter. Mais quand je me tourne vers toi, je découvre une joie qui ne vient pas des circonstances, mais de ta présence.
Une joie qui envahit même les recoins les plus sombres de l'âme, une joie que rien ne peut arracher, ni les menaces, ni les douleurs, une joie qui résiste au temps et à l'épreuve. Cette joie ne naît pas d'illusion, mais de la certitude que je suis défendu par toi. Je ne marche pas sans protection. Je ne suis pas livré aux forces du mal. Je ne suis pas vulnérable au hasard. Mon cœur peut se réjouir, car j'ai un défenseur fidèle. Tu es celui qui se tient devant mes batailles, celui qui dresse un mur invisible autour de ma vie, celui qui transforme la peur en confiance. Même lorsque les larmes coulent sur mon visage, je ressens en moi cette joie silencieuse qui me soutient. Même lorsque rien ne semble inviter au sourire, je trouve une force invisible qui me relève. Ta parole me dit que le juste se réjouit car le Seigneur le défend, et c'est cette vérité que je garde comme un trésor. Que la joie des justes soit renouvelée chaque matin, que même face aux épreuves, je sois capable de lever la tête et dire « Je me confie dans le Seigneur, c'est pourquoi mon cœur exulte ». Que le sourire né de la foi soit plus fort que les larmes que la douleur veut faire couler. Toi, Seigneur, tu bénis le juste, ton amour l'entoure comme un bouclier. Ces paroles sont le sceau de la promesse qui soutient ma foi. La faveur du Seigneur m'entoure, sa protection m'enveloppe, et la victoire est la conséquence naturelle de la confiance en sa puissance. Comme il est grandiose de savoir que je suis protégé et gardé dans la victoire. La défense qui vient de toi n'a pas pour seul but d'éviter les chutes, mais aussi de me faire avancer. Le bouclier qui m'enveloppe ne sert pas seulement à résister, mais à garantir que j'irai de l'avant, que je conquiers, que je demeure ferme même face aux plus grands assauts. Ta bénédiction n'est ni petite ni passagère, elle est constante et réelle. Elle est vie qui m'enveloppe et force qui me soutient. Depuis les matins où j'ai crié vers toi pour avoir une direction, jusqu'au moment où j'ai eu besoin du refuge de ta maison, à chaque pas, tu m'as soutenu. Et aujourd'hui, ma foi est confirmée. Il y a victoire, il y a joie, il y a protection, car ta faveur m'entoure comme un bouclier. Ce n'est pas une promesse lointaine, c'est une réalité vivante dans mon histoire. Père bien-aimé, quelle différence profonde entre vivre exposé et vivre sous ta protection. Quand j'essaie de marcher seul, je ressens le poids de la vulnérabilité, je sens la peur rôder, j'entends les voix de l'échec tenter de résonner en moi. Mais lorsque je me repose en toi, je découvre qu'aucune arme ne peut m'atteindre, qu'aucun mal ne peut subsister, qu'aucune force adverse ne peut franchir la muraille invisible que ton amour construit autour de moi. Voilà la véritable victoire, Seigneur. Non pas une victoire humaine, fragile et éphémère, mais la victoire éternelle qui découle de ton soin. Mon cœur exulte, car la joie que je ressens ne vient pas de résultats visibles, mais de la certitude d'être sous ta protection. Cette joie n'est pas un bruit vide, c'est la paix qui remplit les silences les plus profonds, c'est la force qui me soutient quand mes jambes tremblent, c'est l'espérance qui renaît même quand tout semble perdu. C'est une joie qui n'a pas besoin d'applaudissements, qui ne dépend pas de réussite matérielle, qui n'est pas influencée par les circonstances. C'est une joie plantée par ton esprit, cultivée dans ta présence, fortifiée par ton amour. Ce qui paraissait être un piège est devenu un marchepied. Ce qui ressemblait à une chute s'est transformé en apprentissage. Ce qui semblait être une défaite est devenu un témoignage. La victoire que tu donnes, Seigneur, ne consiste pas seulement à vaincre à l'extérieur, mais aussi à transformer la douleur en force, la larme en espérance, le désert en un lieu de rencontre avec toi. Père, c'est pour cela que ma vie n'est pas marquée par la défaite, mais par ta fidélité. Même quand je suis tombé, ta main m'a relevé. Même quand j'ai eu peur, ta voix m'a apaisé. Même quand je me suis senti seul, ta présence m'a enveloppé. Tout cela me montre que la victoire n'est pas quelque chose qui viendra un jour lointain, mais quelque chose qui est déjà là, car chaque matin vécu en toi est la preuve que je suis soutenu. Seigneur, que je n'oublie jamais que ta joie est ma force. Que même au milieu du combat, je ne perde pas de vue le sourire de la foi, celui qui ne naît pas de circonstances favorables, mais de la conviction que je suis gardé par le Seigneur des armées. Que je ne me laisse pas abattre par les vents violents, mais que je reste ferme en me souvenant que ton bouclier m'enveloppe. Père bien-aimé,
Je sais que la victoire qui vient de toi ne m'éloigne pas des épreuves, mais me rend plus fort au cœur d'elles. Je sais que cette joie ne m'empêche pas de pleurer, mais transforme les larmes en semences d'espérance. Je sais que cette protection ne signifie pas l'absence de lutte, mais m'assure qu'en chacune d'elles, le résultat est déjà scellé. Je suis vainqueur en toi. Et quand je regarde vers l'avenir, vers le chemin qu'il me reste à parcourir, je ne ressens pas la peur, car je sais que je ne marche pas seul. La victoire que tu m'as déjà donnée est aussi celle qui continuera de m'accompagner. La joie qui déborde aujourd'hui de mon cœur est celle-là même qui me soutiendra demain. Ta faveur est comme un manteau qui ne se déchire pas, comme une muraille qui ne se brise pas, comme une flamme qui ne s'éteint pas. Seigneur, si le juste est béni et protégé par toi, alors je choisis de rester sur ce chemin. Je ne veux pas courir après des victoires éphémères que le monde propose. Je veux vivre la victoire éternelle qui vient de toi. Je ne veux pas de sourire temporaire qui s'effacent à la première difficulté. Je veux la joie profonde qui ne se trouve que chez ceux qui se confient en ton nom. Père, à chaque pas je réalise que mon histoire n'est pas marquée par la force de l'ennemi, mais par ta fidélité. Chaque jour, je découvre que je ne suis pas seul sur le champ de bataille, mais que tu combats pour moi. Chaque prière me fait comprendre que ce n'est pas ma voix qui me soutient, mais ton soin qui ne faillit jamais. C'est pourquoi j'exulte en toi, non par un enthousiasme vide, mais avec la certitude que ton amour est la plus grande des victoires. Non avec un sourire superficiel, mais avec une joie qui vient du plus profond de l'âme. Non avec une confiance fragile, mais avec une foi qui se fortifie en se souvenant que ton bouclier m'entoure. Et ainsi je continue, victorieux, non parce que je n'affronte pas de difficultés, mais parce que je sais qu'en chacune d'elles, ta main triomphe. Je marche dans la joie, non parce que tout est parfait, mais parce que tu me défends. Je demeure protégé, non parce que j'ai assez de force, mais parce que ta faveur me couvre et me garde. Bien-aimé, le puissant psaume 5 nous a guidés dans la prière ce matin, nous rappelant qu'il n'y a pas de force plus grande que la présence du Seigneur dans nos vies. Il est notre refuge sûr, la maison où nous trouvons le repos et la paix, celui qui guide chacun de nos pas dans la justice, qui transforme nos peurs en courage et qui revêt de joie et de victoire ceux qui se confient en lui. Aujourd'hui, nous avons appris que le soin de Dieu ne faillit jamais et que sa faveur est comme un bouclier qui nous protège dans toutes les dimensions de notre vie. Si cette prière a touché ton cœur, partage cette vidéo avec quelqu'un qui a besoin de sentir l'étreinte de Dieu et de découvrir cette même joie que lui seul peut offrir. Et si tu n'es pas encore abonné, abonne-toi dès maintenant à la chaîne et marche avec nous chaque jour dans la foi et la prière. Que la paix, l'amour et la présence du Seigneur continuent de remplir ta vie, ta maison et tous ceux que tu aimes.